A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo oix gorngv taux deix hmuangv doic nyei jauv orqc. Gorngv taux mbuo oix zuqc fai mbuo oix longx-longx nyei haaix jangx caux mbuo nyei hmuangv doic wuov nyungc wuov. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv. Jiex ndaangc gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv tuei. Tuei se mbuo gorngv tuix fai fongv wuov nyungc orqc. Se gorngv mbuo gorngv fongv haaix nyungc ga'naaiv mingh haaix ndau fai tuix haaix nyungc ga'naaiv mingh haaix, mbuo gorngv tuei. Gaengh lo haaix naaic, maaih deix ninh gorngv heuc mbuo baeng, maaih deix gorngv heuc mbuo fongv, ninh gorngv heuc tuei, se dongh mv joux waac wuov oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Yie hnyouv za'gengh hnamv meih, hnangv Yesu hnangv ninh jiu-baang. Laengz zingh yie ganh nyei qaqv, ziux gouv meih maaih bun meih guei. Yie yietc liuz hnamv meih, leiz buangh meih bun meih zoux Ziouv. Maiv gunv buangh zuqc kouv naanc, zungv corc laengz hnamv yaac maiv bun nqoi. Ndorm zinh nziouv hmuangv nyei gong-bou, yie yaac laengz zoux maiv bun meih kouv. Tengx meih zoux zuov lai-hnaangx, mbuo lomh nzoih nyanc za'gengh haih kuv. Tov Ziouv haic Ziouv Tin-Hungh bun yie caux meih yietc liuz dongh eix. Gorngv daaih yaac gengh tongx fiem, yietc liuz bun yie za'gengh kuh yiem. Laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv, bun yie duqv meih ginv duih ziangh sorng, bun yie caux meih haih juangc jienv ziangh maengc, yiem ih hnoi mingh gengh hnamv dingc meih. Ndorm zinh nziouv hmuangv nyei gong-bou, yie yaac laengz zoux maiv bun meih kouv. Tengx meih zoux zuov lai-hnaangx, mbuo lomh nzoih nyanc za'gengh haih kuv. Tov Ziouv haic Ziouv Tin-Hungh bun yie caux meih yietc liuz dongh eix. Gorngv daaih yaac gengh tongx fiem, yietc liuz bun yie za'gengh kuh yiem. Laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv, bun yie duqv meih ginv duih ziangh sorng, bun yie caux meih haih juangc jienv ziangh maengc, yiem ih hnoi mingh gengh hnamv dingc meih. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux oix longx-longx nyei caux mbuo ganh nyei mienh fai caux mbuo ganh nyei hmuangv doic yiem, oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Mbuo mienh gorngv taux yiem longx nyanc longx se mbuo zoux mienh oix zuqc haih zoux yiem duqv sung, nyanc duqv sung nyei, mv dungx maaih haaix nyungc la'nyauv fai mv dungx maaih haaix nyungc waac zoux daaih hoic zuqc mienh fai cuoqv zuqc mienh fai haih maaih sic orqc. Mbuo mienh zoux nyungc-nyungc se weic mbuo ganh. Zoux haaix nyungc yaac baac, da'faanh yie zoux liuz yie duqv nyungc nor yie oix zoux. Zoux liuz bun mienh duqv nyungc nor yie hmien maiv njang, fai yie haiz hnyouv mv baengh orn weic zuqc yie maiv a'hneiv, yie oix yie ganh duqv longx. Mbuo nzengc-nzengc camv mbuo jienh zoux bun ga'nyiec nyei mienh buatc liuz a'hneiv mbuo. Zoux haaix nyungc yaac baac, zoux daaih mbuo mienh hnangv haaix yaac baac mbuo mienh aah, oix longc mengh, oix longc hmien. Mbuo oix duqv mengh dauh longx, oix duqv mienh a'hneiv mbuo, oix bun mienh ceng mbuo. Liuz zoux haaix nyungc gong yaac baac, mbuo caux ga'nyiec nyei mienh mbuo haiz gauh jienh. Mbuo beiv taux mbuo ganh nyei hmuangv doic caux ga'nyiec nyei mienh. Ga'nyiec nyei mienh tov meih tengx haaix nyungc, meih siepv nyei gorngv-gorngv nyorng-nyorng nyei mingh mi'aqv. Mv baac dangh mbuo ganh nyei hmuangv doic ni, fu'jueiv zunc mbuo, fai tov mbuo, fai maaih nyei m'jangc dorn, maaih nyei m'sieqv dorn tov meih tengx dangh ninh, mbuo haiz lueic, mbuo haiz maiv oix zoux. Ziex nzunc laaix naaiv mbuo yaac haiz maaih dorngx mv buangv hnyouv, maaih dorngx nzaeng. Ging-Sou ninh fiev jienv gorngv, maiv dungx zoux haaix nyungc weic douc ganh duqv longx fai ceng-hlo. Oix zuqc laanh caux laanh nyiemc zoux faix, funx mienh gauh longx ganh. Maiv dungx kungx hnamv ganh nyei nza'hmien. Oix zuqc maaih hnyouv jangx taux ga'nyiec nyei mienh. Meih mbuo oix zuqc maaih hnyouv hnangv Giduc Yesu nyei hnyouv. Mienh muoz-doic aac, mbuo mv zuqc hnamv taux haaix ndau ga'nyiec mienh fai gu'nyuoz nyei mienh camv. Mbuo hnamv taux mbuo ganh nyei hmuangv doic, hnamv taux mbuo i hmuangv, mbuo nyei domh mienh, mbuo nyei ong-gux, mbuo ganh nyei dorn-jueiv, mbuo ganh nyei sieqv-laangh, mbuo ganh nyei mbuangz. Nzengc-nzengc mbuo zoux gong nyei ziangh hoc, tengx mienh nyei ziangh hoc, mbuo gauh oix tengx haaix ndau mienh gauh camv. Da'baav mienh aah, yiem biauv yietc nyungc yaac mv muoqv, yietc nyungc yaac mv zoux. Mv baac ga'nyiec nyei mienh heuc taux diqv dien ninh mbuo ziouc gaanv jienv siepv gau mv fiungc aqv mingh tengx mienh, weic oix bun mienh a'hneiv ninh mbuo. Mienh yaac hiuv nyei gorngv haaix dauh mienh dongh ninh mbuo haih nduov duqv qaqv nyanc fai haih tov duqv, ninh mbuo ziouc mingh lorz wuov dauh. Naaiv se benx mbuo mienh yiem laangz mbuo yaac buatc nyei. Caux mbuo nyei hmuangv doic mbuo haiz mv oix zoux, mv oix tengx, corc se haih maaih dorngx tuix zeih. Mv baac caux ga'nyiec nyei mienh mbuo haih zoux bun mienh a'hneiv mbuo. Caux mienh mbuo zoux duqv jienh nyei, zoux duqv ziangh horngh nyei. Mv baac caux mbuo biauv zong mienh tov mbuo tengx dangh haaix nyungc nor, mbuo zoux duqv qaqv jaaix nyei, mbuo maiv oix tengx. Caux ga'nyiec nyei mienh mbuo zoux daaih haaix yangh mbuo ganh nyiemc faix bun mienh duqv zoux hlo mbuo taaih mienh. Mv baac yiem biauv nor mbuo oix mbuo ganh zoux hlo liuz zatv mienh njiec bun mienh zoux faix. Haaix norm biauv kuv nyei mbuo ganh a'hneiv daaih dapv mbuo ganh nyei nzuih, fai haih aqc orv buatc gauh kuv gauh hlo mbuo oix wuov ndunh. Haaix nyungc gong hniev, haaix nyungc gong heng, haaix nyungc gong kuh zoux, mbuo caangv jienv zoux. Mv baac liouh jienv hniev nyei bun mienh zoux. Haaix joux waac dongh wuov gorngv liuz bun mienh mun nyei nor mbuo gorngv wuov joux waac. Zorqv dongh wuov mbuo gorngv bun mienh nyei waac, kuv waac, dongh ga'nyiec nyei mienh mbuo caux ninh mbuo gorngv waac mbuo gorngv longx nyei, suonc zingh suonc eix nyei gorngv. Dongh mv nyungc waac naaiv mbuo dorh daaih caux mbuo nyei hmuangv doic gorngv nor mbuo mv maaih dorngx nzaeng jaax, yaac mv maaih dorngx guaix aqv. Mbuo jangx zuqc naang gorngv nyei waac nyei fai? Mbuo muangx liuz mbuo haiz ninh gorngv nyei waac mbuo haiz zien nyei fai? Naang gorngv mbuox ninh mbuo nyanc duqv nyei lorqc. Nyanc liuz ninh mbuo oix hnangv haaix dauh? Nyanc liuz ninh mbuo oix hnangv Tin-Hungh nor guai zeiz nyei saah? Liuz mbuo baamh mienh nyei hnyouv mv zeiz zinh ndaangc daauh doix mienh maaih naaiv nyungc hnyouv. Ih zanc mbuo yaac maaih naaiv nyungc hnyouv, oix guai, haaix nyungc yaac oix maaih banh zeic, oix maaih mengh, oix maaih zinh maaih nyaanh, oix maaih hatc maaz, oix maaih nyungc-nyungc longx nyei ga'naaiv, oix hnangv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo haih zoux duqv nor, dauh dauh mienh zungv oix benx Ziouv, benx Tin-Hungh. Se gorngv yietc biauv mienh maaih naaiv nyungc hnyouv nor, mbuo ganh hnamv mangc gaax mbuo hnangv deix nor haih yiem duqv njiec. Auv yaac oix zoux guai, oix zoux hnangv Tin-Hungh nor. Nqox yaac oix zoux hnangv Tin-Hungh nor, henv, maaih hatc maaz. Fu'jueiv yaac oix zoux Tin-Hungh. Yietc biauv mienh, ziangh norm biauv, dauh dauh zoux Tin-Hungh fai zoux hungh buangv nzengc. Yie yaac mv mbuoqc meih gorngv, meih yaac mv oix muangx yie. Mbuo hnangv haaix nor haih juangc jienv yiem? Weic zuqc mbuo nyei hnyouv se maaih maux wuov diuc hnyouv. Mbuo mienh nyei hnyouv zoux maux nyei hnyouv gorn-ndoqv se yiem zinh ndaangc jiez gorn daaih taux ih zanc. Mbuo zoux hlo, mbuo gauh haih, mbuo gauh guai ninh mbuo, mbuo gauh maaih cong-mengh, gauh jienh, gauh henv, gauh yaauc. Nyungc-nyungc mbuo kungx hnamv gorngv mbuo gauh longx mienh, mbuo gauh haih mienh. I laanh mienh zungv hnangv nor hnamv nor, mbuo ganh hnamv mangc gaax, mbuo hnangv haaix nor haih yiem duqv njiec? Maaih deix mienh nyei sic mv taux mbuo paaiv, mv baac mbuo oix zoux Tin-Hungh tengx mienh paaiv sic. Mienh nyei sic mbuo yaac mingh la'nyauv mienh. Naaiv se maiv zeiz yiem Ziouv daaih. Ging-Sou yaac mbuox mbuo, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc se weic bun mienh duqv longx, mv mv zeiz kungx jangx taux mbuo ganh nyei nza'hmien buonc. Zoux nyei nyungc-nyungc mv zeiz ceng mbuo ganh, oix zuqc zoux daaih weic taaih mienh. Oix zuqc laanh caux laanh nyiemc zoux faix, bun mienh gauh longx ganh. Ih zanc mbuo mienh mbuo maiv siouc, mbuo yaac mv mbuoqc. Mbuo mv oix bun haaix dauh gauh longx mbuo, mv oix bun haaix dauh duqv gauh camv mbuo, mv oix bun mienh hnamv ninh gauh camv yie, mv oix bun mienh a'hneiv ninh, oix bun mienh yietc zungv a'hneiv yie, oix yie, ceng yie, taaih yie. Naaiv se yiem jiez gorn wuov nyungc hnyouv wuov. Naaiv nyungc nyim maaih jienv linh jienv daaih taux mbuo ih zanc nyei mienh. Haaix dauh yaac baac mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv. Weic naaiv mbuo cingx daaih maaih mbuoqc mv duqv nyei hnyouv, maaih hnyouv mun nyei hnyouv. Mienh gorngv daaih bun mbuo mun, mbuo ziouc hnyouv mun, weic zuqc mbuo haiz mbuo mv hnangv nor ndongc naaic. Fai mienh zoux hnyouv bun mbuo mun, mbuo yaac haih mbuoqc mv duqv, weic zuqc mbuo mv baac mv laengz gorngv yie oix hnangv nor. Naaiv bun cing gorngv ndo nyei dorngx mbuo dauh dauh mienh zungv maaih zoux maux nyei hnyouv. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuox mbuo mv dungx zoux haaix nyungc weic douh ganh duqv longx fai ceng-hlo. Mbuo mienh hec duqv zoux, lengc jeiv nyei mbuo i hmuangv nyei mienh. Se gorngv mbuo oix maeqv, yie oix maeqv nyei nqox, yie maaih dorngx maeqv nyei orqc. Ninh oix maeqv yie, ninh yaac maaih dorngx maeqv nyei, weic zuqc yie yaac maaih dorngx bun ninh maiv buangv hnyouv fai bun ninh maiv a'hneiv. Liuz ninh yaac fih hnangv nyei maaih ziex nyungc dongh wuov yie maiv oix. Liuz nor, da'faanh mbuo oix dorh ninh mbuo daaih laanh zanc nyei gorngv zunh bun mienh muangx, zoux ninh mengh dauh waaic, mbuo haih zoux duqv nyei. Mv baac Ging-Sou gorngv heuc mbuo maiv dungx zoux weic douh ganh duqv longx. Dauh baav mienh gorngv daaih naaic mienh waaic gormx fiungc aqv. Kungx maaih yie ganh ziangh horngh, maaih yie ganh benx, mienh naaic mv maaih haaix dauh benx. Naaiv se mbuo mienh, i hmuangv nyei mienh fih hnangv nyei. Meih juangc jienv dorngx yiem, juangc jienv biauv, juangc jienv coux, juangc jienv lai-hnaangx, mv baac mbuo nyei hnyouv maiv duqv juangc nor, mbuo haaix zanc yaac maaih waac gorngv daaih weic guaix mienh, weic zoux bun mienh mv ndongc mbuo. Naaiv se douh mbuo ganh duqv longx. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Lomh nzoih koiv hnyouv zipv Ziouv nyei leiz, se yie taux baamh mienh hnangv haaix haih mbuox auv nqox. Tov mbuo zuqc dorh Ging-Sou hnangv haaix njaaux mbuo, mbuo gengh zuqc ei jienv zoux, cingx haih maaih njien-youh. Maaih cai maaih doic lomh nzoih yietc zungv, oix zuqc gengh muangx longx, laanh horpc zuqc mbuox laanh gunv. Zoux auv nyei mienh oix zuqc mbuox ganh nyei nqox, hnangv mbuox Ziouv Tin-Hungh nor, nqox se auv nyei m'nqorngv. Zoux nqox se za'gengh fih hnangv, hnamv mbuo nyei auv gengh hnangv hnamv ganh nor. Oix zuqc hnamv auv hnangv Giduc hnamv mbuo jiu-baang, weic jiu-baang siev maengc. doic mbuo muangx buatc nzung liuz mbuo gorngv taux mbuo oix longx-longx nyei caux mbuo ganh nyei mienh. Maaih mienh haaix zanc yaac gorngv, mbuo maaih kuv waac mv zeiz kungx caux ga'nyiec nyei mienh gorngv, mbuo zuqc caux mbuo ganh nyei hmuangv doic gorngv. Meih oix orn ga'nyiec mienh nyei hnyouv, meih yaac zuqc orn meih ganh nyei hmuangv doic nyei hnyouv. Caux ga'nyiec nyei mienh mbuo haiz maaih noic, caux mbuo ganh nyei mienh mbuo haiz yietc aav noic yaac mv maaih. Mbuo oix zuqc hoqc, weic zuqc Ging-Sou mbuox mbuo gorngv mbuo oix zuqc zoux, weic zuqc mbuo oix zuqc goiv mbuo nyei eix, zeiz nyei saah? Mbuo nyei eix naaic, loz-eix naaic ninh daaih maaih nyei, mv baac mbuo maiv longc loz-eix. Mbuo zuqc tiuv daaih benx siang-eix, tiuv liuz mbuo nyei eix caux mbuo hnamv nyei jauv liuz, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc cingx daaih haih benx siang nyei jiex daaih. Se gorngv mbuo mv tiuv gu'nyuoz, ga'nyiec naaic ndongc haaix siang ninh yaac maiv zeiz zien nyei siang. Taux ziangh hoc gu'nyuoz maengx nyei ga'naaiv ziouc haih hinc cuotv daaih, bun mienh buatc gorngv za'gengh zien gu'nyuoz wuov dauh se maiv zeiz hnangv naaic. Mbuo zuqc zoux weic bun ninh mbuo duqv longx. Mv gunv mbuo zoux haaix nyungc sic yaac baac, mbuo zouv haaix nyungc lai yaac baac, mbuo hiuv duqv gorngv naaiv ninh oix nyanc nyungc lai, mbuo ziouc lorz wuov nyungc lai. Mv nyungc dorngh ninh oix nyanc, mbuo lorz mv nyungc dorngh. Mv nyungc ga'naaiv ninh oix haic nyei ga'naaiv, mbuo ziouc lorz daaih bun ninh. Mv nyungc fu'jueiv oix, mv nyungc nyei m'sieqv dorn oix, mv nyungc nyei m'jangc dorn oix, fai mv nyungc nyei domh mienh oix. Se gorngv mbuo zoux hnangv Ging-Sou njaaux mbuo se, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc oix bun mienh duqv longx, liuz funx mienh gauh longx ganh. Maaih deix mbuo haiz mienh gorngv waac daanh mbuo, maaih deix mbuo haiz ninh mbuo gorngv waac daaih mv nyaangc mbuo, zoux bun mbuo haiz maaih waac dau. Se gorngv oix dau, oix nzaeng, mbuo haaix dauh yaac maaih nyei. Weic zuqc hnangv mienh gorngv nor, ninh gorngv yie, ninh ganh yaac aengx gauh ginc biv yie wuov nyungc waac. Hnangv nor nor, yie ziouc haih maaih dorngx nzaeng. Mv baac se gorngv hnangv nor nzaeng, mbuo hnamv daaih mbuo duqv haaix nyungc nyei fai? Cuotv liuz duqv jaax nzaeng orqc. Duqv nzaeng jaax ganh nyungc ga'naaiv mbuo mv duqv. Liuz dongh naaiv nyungc zingh nyeic se mv zeiz benx kuv zingh nyeic. Mbuo nzaeng liuz mbuo haiz a'hneiv, nziex maaih mienh haih ceng joux mbuo gorngv mbuo haih gorngv waac mbuo guai. Mv baac za'gengh zien nzaeng duqv hingh nyei mienh yaac mv dorngx gorngv za'gengh hingh. Haaix dauh mbuo yaac mv zoux hingh, mv baac mbuo ganh zorqv mbuo nyei hmuangv doic, zorqv mbuo ganh nyei i hmuangv, zorqv mbuo nyei m'jangc dorn, zorqv mbuo nyei m'sieqv dorn zoux suei mingh, liuz mbuo ziouc a'hneiv haic fai? Meih ziouc bueix duqv njormh nyanc duqv kuv fai? Ging-Sou gorngv, maiv dungx hnamv ganh nyei nza'hmien buonc, oix zuqc maaih hnyouv jangx taux ganh dauh, jangx taux ga'nyiec nyei mienh. Meih zoux nyei nyungc-nyungc naaic mbuo zuqc zorqv mienh daaih an jienv fapv jienv mbuo nyei mba'nziu zoux. Gorngv haaix nyungc yaac baac, mbuo oix zuqc jangx jienv gorngv, se gorngv joux waac mienh gorngv bun yie nor, yie haiz hnangv haaix nor? Da'faanh mienh hnangv nor zoux yie oix nyei fai? Da'faanh yie maiv oix, yie caux mienh gorngv nyei ziangh hoc, yie yaac zuqc zorqv mienh daaih benx yie ganh. Yie gorngv waac yie cingx daaih haih nyaangc deix mienh. Mbuo zuqc maaih Giduc nyei hnyouv. Giduc nyei hnyouv se benx haaix nyungc hnyouv? Giduc nyei hnyouv benx maiv ceng ganh zoux hlo, mv baac ninh muangx waac laengz nyiemc ninh ganh zoux faix, guangc jienv ninh yiem nyei dorngx se yiem tin-dorngh njang-laangc jiex nzueic jiex nyei dorngx, njiec daaih taux baamh gen dongh wuov laih hlopv nyei dorngx, zuiz buangv nzengc nyei dorngx, mienh orqv nyei dorngx, benx dongh wuov mbuo zungv haiz zaux zungv maiv oix caaiv bieqc nyei dorngx, aiv jiex nyei dorngx, hiuang orqv haic, mienh za'gengh waaic haic nyei dorngx. Mv baac Ziouv laengz njiec daaih yiem nyungc dorngx. Mv zeiz njiec taux naaic, ninh njiec mingh taux ziepc nzaangc jaax liuz aengx njiec mingh taux ga'ndiev ndau-ndiev, zuqc mienh hoic daic mingh biopv jienv. Ziouv ninh maiv funx ninh ganh zoux hlo. Mbuo ganh i hmuangv gu'nyuoz se gorngv yie funx yie zoux hlo, meih yaac funx meih zoux hlo nor, mbuo aqc duqv yiem. Hnangv mbuo gorngv jiepv caux nda'maauh. Liuz se gorngv mbuo longx-longx nyei mangc liuz mbuo mingh samx, mbuo mingh naaic ga'nyiec nyei mienh, ninh mbuo juangc jienv yiem ndongc naaiv gox, hnangv haaix nor haih yiem duqv? Se gorngv mbuo muangx ninh mbuo gorngv nyei waac, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, maaih dauh oix zuqc guai, maaih cong-mengh, gaux, gaux taux laengz nyiemc suei. Laengz nyiemc suei wuov dauh se benx hnangv domh mienh, hnamv duqv gaux longc, hnamv duqv tong. Liuz se gorngv mbuo laengz nyiemc suei, nyungc-nyungc mbuo maiv nzaeng hingh. Mv gunv mbuo zoux daaih maiv zeiz, mv baac mbuo maiv zuqc nzaeng. Naaiv se benx domh mienh nyei hnyouv. Mbuo ganh mangc gaax fu'jueiv, mbuo jiuv nziaauc borngz jaax lo haaix, mbuo zoux haaix nyungc yaac baac, fu'jueiv naaic mbuo da'eix zoux suei, da'eix bun ninh mbuo duqv hingh, da'eix ceng deix ninh mbuo, ninh mbuo a'hneiv gau mv fiungc aqv. Mv baac za'gengh zien nor, ninh mbuo mv zeiz zuqc nzengc fai ninh mbuo mv zeiz longx nzengc, nyungc-nyungc zungv zeiz nzengc mv zeiz. Nyungc baav mbuo maiv oix bun ninh aengx maaih haaix nyungc gauh camv naaic, mbuo ziouc laengz. Hnangv nor mbuo ganh i hmuangv nyei ziangh hoc, mbuo nzaeng haaix nyungc yaac baac, haaix dauh laengz nyiemc suei, haaix dauh haih nyiemc suei, wuov dauh se benx domh mienh. Haaix dauh mv nzaeng hingh, wuov dauh benx domh mienh. Mv nzaeng yaac mv zeiz bun cing ninh dorngc. Mv hingh yaac mv zeiz bun cing ninh suei. Ziouv heuc mbuo oix zuqc maaih Giduc nyei hnyouv. Ging-Sou aac njaaux mbuo oix zuqc zoux nyungc-nyungc weic bun mienh duqv longx, maiv zeiz weic yie ganh duqv longx. Liuz se gorngv mbuo hnamv mienh, mbuo ziouc maiv ceng-hlo. Mv baac mbuo i hmuangv naaic mbuo nzengc-nzengc haih ceng-hlo. Naaic se gorngv mv zeiz yie nor, ninh ganh naaiv hnangv naaiv hnangv wuov mi'aqv. Naaiv se mbuo ceng mbuo ganh bun mienh muangx, liuz daanh jienv mbuo ganh nyei cai bun mienh mangc. Ih hmuangv nyei mienh longc ciouv mengh yietv duqv lomh nzoih duqv, mbuo mv haih kuei dauh liuz ceng dauh. Mbuo yaac mv haih gorngv fu'jueiv naaic nzaeng jienv benx mbuo ganh nyei, liuz mv funx ninh diex nyei buonc fai mv funx ninh maa nyei buonc. Mbuo lomh nzoih fih hnangv nyei juangc jienv kouv. Haaix dauh camv deix, haaix dauh zoqc deix, mbuo yaac mv gorngv taux naaiv. Mv dungx fiuv-nzaeng, mv dungx nzaeng qiemx mbuo nyei qaqv, yaac mv dungx funx gorngv naaiv m'sieqv dorn nyei gong, mbuo m'jangc dorn za'gengh kuatv mv duqv yietc dangh. Fai m'sieqv dorn yaac mv zeiz gorngv naaiv za'gengh m'jangc dorn nyei gong nor, yie gengh yietc dangh yaac mv mingh taux faatv aqv. Haaix nyungc mbuo laanh haih tengx duqv laanh, mbuo oix zuqc longx-longx nyei caux ninh mbuo juangc jienv im, juangc jienv gaam, juangc jienv kouv, juangc jienv njien-youh. Weic zuqc hmuangv doic se benx yietc nyungc Ziouv bun mbuo daaih nyei, mv zeiz mbuo ganh lorz daaih. Mv gunv gorngv mbuo ganh lorz daaih, mv baac naaic za'gengh zien Ziouv mv bun nor mbuo mv duqv. Hnangv naaic mbuo gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei hmuangv doic, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei domh mienh diex maac, mv baac mbuo juangc jienv yiem nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc gapv taux benx yietc dauh, gapv taux benx yietc diuc hnyouv, gapv taux bun ninh mv maaih dorngx bun nqoi. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc weic oix bun ninh duqv longx, mbuo mv zeiz zoux daaih weic hoic ninh. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, zoux kuv m'sieqv dorn, zoux kuv cai, zoux bun mbuo nyei cai-doix bungx duqv hnyouv mbuo, ninh hiuv duqv gorngv mbuo mv zoux hoic ninh, mbuo yaac mv zoux doqc bun ninh. Mv gunv longc ciouv hnangv haaix yaac baac mbuo zuqc sienx dingc ninh longx nyei dorngx, sienx gorngv ninh zoux nyei nyungc-nyungc se weic bun mbuo lomh nzoih duqv longx, mv maaih meih nyei buonc fai mv nyei buonc. Nyungc-nyungc mbuo juangc jienv, hingh yaac lomh nzoih hingh, suei yaac zuqc lomh nzoih suei, kouv lomh nzoih tengx jienv diev, tengx jienv lorz za'eix. Njien-youh a'hneiv nyei ziangh hoc mbuo yaac lomh nzoih a'hneiv. Naaiv se benx mbuo hmuangv doic oix zuqc hnangv haaix nor longx-longx nyei caux mbuo ganh. Dongh haaix joux waac meih caux mienh maaih noic nyei gorngv, meih dorh nzuonx daaih caux meih ganh nyei hmuangv doic hnangv nor gorngv. Mbuo mv zeiz caux ga'nyiec nyei mienh aqv orv aeqv, taux mbuo ganh nyei hmuangv doic nor, gorngv waac-juotc waac-nqanx, gorngv daaih yietv nauc yietv katv ziouc juotc mi'aqv. Mbuo hnangv nor gorngv nor, mbuo hnamv daaih gauh yaauc fai? Ging-Sou gorngv oix zuqc zoux nyungc-nyungc weic bun mienh duqv longx. Mienh se mv zeiz haaix ndau go, mbuo ganh hnamv taux mbuo nyei m'jangc dorn, mbuo nyei m'sieqv dorn, mbuo nyei domh mienh, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv, fatv jiex se mbuo i hmuangv, mbuo oix zuqc longc noic nyei. Yaac oix zuqc mangc ninh mbuo hnangv mbuo mangc ga'nyiec nyei mienh. Mbuo hnangv haaix nor taaih ga'nyiec nyei mienh, mbuo oix zuqc hnangv wuov nor taaih mbuo ganh nyei i hmuangv gu'nyuoz. Mbuo hnangv haaix nor buatc mienh longx, mbuo zuqc buatc mbuo nyei mienh hnangv nor longx, aengx gauh longx, weic zuqc mbuo lomh nzoih benx yietc dauh mienh, i dauh gapv daaih benx yietc dauh nyei mienh, mbuo gauh oix zuqc buatc mv deix sic. Mv zeiz hnangv nor nor mbuo juangc jienv dorngx yiem deix mbuo za'gengh kouv nyei, oix duqv diev mv jiex. Mienh muoz-doic aac, gorngv-fiqv haic ih hnoi ziangh hoc aengx nzengc hnangv naaic, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Jangx yie mbuo lomh nzoih daaih zoux Ziouv nyei gong. Maiv gunv kouv mbuo zuqc diev, oix zuqc ginv Ziouv nyei. Dongh yie fingx zunv kuv fienx bun mienh duqv hiuv. Maaih ziex nyungc mienh corc maiv hiuv, mv baac maaih mingh zunv Ziouv kuv fienx. Ziouv za'gengh hnamv mbuo dauh dauh, bun ninh nyei njang ziux jienv mbuo. Mbuo cingx oix zuqc zoux Ziouv nyei gong, tov dauh dauh. Mbuo gengh oix zuqc jorm hnyouv. Jorm hnyouv, ziex zungv jiu-baang lomh nzoih jorm hnyouv. Zuqc dongh ei mingh mbuo mienh, leiz. Ziouv za'gengh hnamv mbuo dauh dauh, bun ninh nyei njang ziux jienv mbuo. Mbuo cingx oix zuqc zoux Ziouv nyei gong. O dauh dauh, mbuo gengh oix zuqc jorm hnyouv. Jorm hnyouv, yietc zungv jiu-baang lomh nzoih jorm hnyouv. Zuqc dongh ei mingh mbuo mienh cingx daaih bun mienh hiuv duqv zien leiz. O yie nyei lungh zaangc Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh, tov Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv yie mbuo ih hmuangx nyei biauv, bun mbuo horpc hnyouv tengx mbuo nyei hnamv gauh wuonv, hnamv doic juangc hnyouv yietc liuz yietc seix, bun mbuo juangc kouv juangc baengh orn caux jienv nyei, bun mbuo bieqc hnyouv yietc liuz yietc seix. O yie nyei lungh zaangc Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh, tov Tin-Hungh ziux gouv jienv mbuo, bun mbuo ih dauh nyei hnyouv duqv gouv mbuo hnamv, horpc hnyouv bun mbuo juangc hnyouv, hnamv wuonv juangc maengc yietc liuz taux daauh. Kungx Tin-Hungh hnangv ceix fuqv bun mbuo camv haic, bun mbuo juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Mbuo laengz ngaengc waac gorngv zoux hnyouv zingh, oix hnamv dingh meih yietc liuz yietc seix. Mbuo i dauh gueix njiec daux gaux, haih ndutv Saadaan seix hnyouv nyei sic. Tov Tin-Hungh dorh bun mbuo biauv ndutv hei sic, caux sienx kaux bungx hnyouv yiem Tin-Hungh, bun mbuo baengh orn njien-youh hnoi-hnoi gauh wuonv. Tov Tin